Dan kadang hidup ini memang dasar ujian banar gasan kita. Ya Allah, ada bisi bini artinya muha sasadangnya haja pang. Imbah itu anu dicariakan nyaman, kada tapi cariwit urangnya. Bisi bini nih misalnya. Cuman tiba-tiba kebaikan-kebaikan seorang berumah tangga ini kana racun sangga sakalinya. Tiba-tiba nih dalam berumah tangga kana racun sangga, racun pemisah rumah tangga. Ih, ada nang malalakunakan karena bibiniannya ini bahari ada bisi mantan. Mantannya tuh si Duma ngarannya. Duma ini pang nang marusak hubungan Andi lawan Mahya nih. Racun sangga tuh. Nah, padahal bagus rumah tangganya. Andi ni bagus urangnya, berpendidikan agama. Si Mahya ni baik urangnya. Ternyata rumah tangganya dirusak oleh si Duma. Duma nang mahancurakan. Han tuhuk ai batatamba leh. Bawa ka ustad mana, ustad mana manambai, marukiah mana-mana han. Tuhuk ai sampai nang bubuhan Dayak nang manambai han. Kisahnya tuh maambilakan racun sangganya, hanyar tatamu daun sangganya tah. Baya dicek bujur jua aja mantan bahari manggawi. Ujian kada dalam rumah tangga? Siapa nang handak nang kaya itu? Kada ada nang handak. Kita ni mun kahandak kita, dua laki bini tu baik seumuran. Cari duit nyaman berataan, anak pasian semuaan. Bini nurut tarus wan laki. Laki inggih-inggih haja jua. Rami nang kaya itu, sakahandak kita jakanya kawa. Tapi kada kawa, Allah ampun aturan, ikam kuuji ngini, ikam kuuji ngini jar Tuhan. Han, lain-lain ujian. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad al-basyirin nadhir was-sirajil munir wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil masir. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib, para syaraif, serta para tuan-tuan guru, para asatidz wa asatidzah, segenap keluarga besar almarhum Haji Burhanuddin yang menjadi wasilah berkumpulnya kita pada, yang kami hormati, serta hadirin hadirat sekalian, tamu undangan yang alhamdulillah berkenan hadir dalam kesempatan acara ini. Mudah-mudahan semuanya diliputi rahmat Allah, semuanya diampuni segala dosa-dosanya, semuanya mudah-mudahan berkat mengabulkan hajat tuan rumah, Allah pun kabulkan segala hajat-hajat kita. Amin ya rabbal alamin. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah mempertemukan kita dalam majlis yang mulia ini. Tentunya majlis yang mana setiap kita orang-orang yang beriman diperintahkan untuk saling berwasiat. Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri. Kita disuruh untuk saling wasiat mewasiati dalam kebenaran, dalam kebaikan, dan dalam kesabaran. Hari ini ulun diamanahi oleh sahibul bait untuk menyampaikan papadah lawan pian-pian barataan. Bukan berarti ulun nang lebih harat daripada pian. Tapi kita sama-sama hadir di tempat ini untuk istifadah, mengambil faidah, menggunakan sisa-sisa umur nang masih ada ini untuk kita isi dengan kebaikan. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Ketika ada orang mengadakan peringatan haul, salah satu hikmah di balik itu adalah inya mengenang, mengingat dengan kebaikan yang dihauli. Sebagaimana baginda Nabi berucap, "Udzkuru mahasina mautakum wa kuffu an masawihim," atau kama qal. Sebut-sebutlah kebaikan orang nang sudah mati di antara kalian. Nang mana nang baiknya sambati ha. Wa kuffu an masawihim, tapi nang jahat-jahatnya tahani muntung kita, jangan nyambat. Orang tu kada baik, sudah mati, ya tu disuruh kita jangan nyambati. Apalagi nah hidup. Orang mati aja kita disuruh jangan menyambati orang mati. Nang kada baiknya nih, jangan menyambati. Apalagi nah hidup disambati. Bakurinah katuju banar muntung calungap nyambati urang. Orang hidup disambati, orang mati itu sudah dilarang, apalagi nang hidup. Apalagi kelas nang hidup ini kelasnya bukan orang awam. Kelasnya sudah ahlul ilim, orang alim, apalagi soleh, wali bahkan. Jangan disambati. Karena itu mangatulahani. Nah, kualat, jar orang kualat katulahan. Kecuali ada maslahat, misalnya kita tuh lagi perlu, itu pun menyebutnya kada terlalu apa ya, kada terlalu nampak jua kaya itu nah. Ada lah kita manguya Abu Jahal tiap hari. Kita tahu ja Abu Jahal tuh jahat, tapi kita manguya Abu Jahal wayah-wayah kita handak memberi pelajaran. Oh, ini Abu Jahal nih nang kaya ini orangnya, akhirnya matinya nang kaya ini. Kuburannya nih nang kaya ini, lokasinya tuh bisa dikamihi urang kuburannya. Bahkan artinya bakas tempat tinggal Abu Jahal tuh dijadikan orang WC wayah ini misalnya. Itu kan hanya sekedar waktu itu memberi pelajaran. Kada hari-hari jua nyambati Abu Jahal. Napa hajat hari-hari nyambati Abu Jahal bungul tambuk? Napa hajat, jaka bazikir ha daripada menyambat ngintu. Nah, tapi nang mana nang baik-baiknya sambati ha. Nang mana nang baik-baiknya. Oh, almarhum fulan ini bila sidin ada di warung, sawarungan ditraktir sidin. Almarhum si anu ngini bila malihat kakanakan tuh lambat kawin, jujurakan sidin. Nah, itu dikuya aja nih tuh. Karena itu satu kebaikan yang harus kita sambat kaya itu nah. Nah, itu. Ada lah orang itu lah. Melihat nang bujang kawinakan. Ada lah. Di Banjar ni asa kada suah pang belum tadangar nah. Amun dalam riwayat manakib wali ada, itu manakibnya Habib Soleh Tanggul. Di antara tobiat amalan Habib Soleh Tanggul itu bila melihat ada orang bujang, takuni sidin, "Cong," jar sidin, "sudahlah kawin?" "Belum, Bib." "Loh, kenapa belum kawin?" "Ndak punya uang, Bib." "Ndak punya uang. Oh, sudah. Nih, ana kasih uang. Kawin kamu ya." Langsung dijujurakan sidin. Kaya itu amalan Habib Soleh Tanggul. Nah, itu makanya ulun rancak banar memberi saran nih lawan nang baduit-baduit nih. Ayo pang ulah amalan nang kaya itu tah. Satahun tu ulah wiritan pian ngawinakan orang saikung atau badua. Mbah, kawin itu ibadah terpanjang. Adalah orang sembahyang bapanjang-panjang batahun-tahun, adalah. Sembahyang tu paling full 10 menit, 5 menit ampih. Ibarat sembahyang salam, sembahyang salam, paling gancang jua sejam setengah jam kita nih. Kada jua sampai samalaman suntuk sembahyang, dada. Tapi ibadah nang paling panjang mulai ijab kabul sampai jodohnya pabila-pabila itu adalah nikah. Itu ibadah paling panjang. Mulai inya ijab kabul tuh pahala tuh sudah jalan. Ada pahala inya mancangangi bini, bararayuan wan bini, baragap wan bini, bajapai wan bini, baapaan wan bini, segala macam pahala tarus itu. Maka nyaman, maka bapahala. Iyalah. Itu orang kawin tuh buhannya. Makanya jangan balalambat ikam. Mau pina kiamat are. Orang nikah belum lagi syukur kena, sabar, tawakal, ridho, tagawi dalam nikah tuh berataan. Pasti tagawi, itu ibadah yang panjang waktunya. Kita jadi sabab inya kawa kawin gara-gara kita. Ganal banar pahalanya. Ayo pian. Inya tuh kawa kawin gara-gara kita. Otomatis kita nih dapat pahala banar gara-gara kita. Nah, makanya tuh ulun bari saran nih, nah, dangari nang mana-mana baduit nih. Dangari nang mana sugih-sugih. Ulah amalan pian jadi wiritan satahun itu ada ngawinakan urang. Saikung kah badua kah, aku jaka aku sugih, aku sudah maulah badahulu. Cuma balum sugih-sugih lagi ini masalahnya. Amun rancak aja pang mendengar bos-bos tuh lah. Berbagi sembako jar buhan bos-bos. Biasa aja itu. Sunatan masal jar. Sunatan masal. Oke lah, kakanakan dikumpulakan disunat. Bagus. Tapi nikah masal itu harus digawi oleh bubuhan bos-bos. Tapi maksud nikah masal di sini bukan berarti inya nikah tuh inya nang manjujur, kada, pian nang manjujurakan. Berapa calon mintuhanya mamintai? 50. 50 juta pian bayariakan. Ya julun tadi seikung tuh, satahun tuh seikung kah badua kah? Gasan nang baduit. Dangari talinga tah. Nah, dinta. Bagus banar dinta. Bagus, bagus banar. Nah, itu kan jadi kebaikan orang yang sudah mati itu harus disambat-sambat. Nah, juga di dalam kita melaksanakan haul itu berarti pihak keluarga, pihak keluarga ini menghargai, memuliakan dengan jasa-jasa almarhum. Jasa-jasa mungkin kuitannya, apakah kainya itu nang inya hauli. Ya otomatis ngarannya kuitan tuh ada jasa dalam hidup. Sampai-sampai Al-Quran itu memerintahkan kita untuk berbuat baik kepada kuitan kita. Wabil walidaini ihsana. Dengan kedua orang tua hendaklah kita sangat-sangat berbuat baik kepada beliau. Sebutan orang tua itu kan ada dua kata. Ada yang walidain, ada abawain. Biasa kita menemukan di Quran itu ada abawain, ada walidain, ada maknanya sama. Kalau dimaknai ya mama wan abah sama. Tapi kalau disebut abawain itu lebih dominan kepada pihak abah. Karena diambil dari kosakata al-ab, abu, abah artinya. Kalau walidain itu lebih condong ke mama karena diambil daripada wiladah artinya kelahiran. Lebih condong kepada mama. Jadi kalau disebut wabil walidaini ihsana, dengan kedua orang tua hendaknya kita berbuat baik, itu yang lebih ditekankan lawan mama. Karena kita sadar berataan bahwa derajat mama tuh kada kawa dipungkiri lebih tinggi daripada abah. Dari segi tatanan keluarga itu maksudnya lah. Bahkan sampai tiga tingkat berbedanya. Ada sahabat batakun lawan baginda Nabi, "Lawan siapa Rasulullah ulun berbuat baik?" Baginda Nabi menjawab, "Ibumu." "Lawan siapa lagi?" "Ibumu." "Lawan siapa lagi?" "Ibumu." "Lawan siapa lagi?" "Bapakmu." Tiga Nabi menyambat ibu, penekanannya tuh sampai tiga. Abah sakali aja. Jadi jar almarhum Kiai Haji Zainuddin MZ, berarti ibu tiga, bapak satu. Ibu tiga, bapak satu. Lalu ada nang membalik, satu bapak, tiga ibu. Wani lah. Ada harapan ya. Oh, seikung aja mau. Nah, iya. Jangan coba-coba lah, itu tuh adegan berbahaya itu. Jangan coba-coba itu. Orang-orang profesional pun kadang-kadang pecah di tengah jalan. Nah, kada sanggup jua kayak itu. Nah, yang paling hebat itu ya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baginda Nabi itu hebatnya luar biasa. Kalau kayak kita-kita nih mungkin nang kaya itu tuh manambahi dusa aja. Saikung aja kada becus maurus, handak manambahi pulang. Hati-hatian menambahi dosa. Banyaknya lagi lalakian lain lah nang disuruh kayak itu. Nah, nang bujang-bujang banyak aja suruh inya mengawini apa. Itu tak. Tapi yang jadi masalah nih biniannya pang. Jar biniannya lalaki banyak aja. Lalaki banyak guru ai. Cuma satu aja hati nang dikahandaki. Dah tahu ai jurang tuh laki urang kada apa-apa aja. Jadi nang keberapa kah jar. Nah, itu nang alih itu lalu ai. Daripada anak urang gila ya lah. Pulang nih. Pintaakan ai banyu wadah guru Ibir kena. Wadah guru Ibir ai pintaakan banyu. Harau imbah guru Ibir membari, tamimpi guru Ibir tarus. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Jadi kita nih disuruh berbuat baik lawan kuitan. Mulai kuitan hidup sampai kuitan kadada lagi. Nang mana kuitan masih hidup, apalagi pian parak lawan kuitan pian. Jangan sampai setiap hari itu kada malihati muha kuitan. Jaka rumah tuh basubalahan, manyubalah ai satumat, manjanguk abah, manjanguk mama. Karena saat kita malihati muha sidin, itu rahmat Allah tuh turun kepada kita. Rahmat Allah turun. Mata kita ini, ma'asyiral hadirin, banyak dapat laknat tiap hari. Sebelah kanan kita melihat dosa, sebelah kiri kita melihat dosa, di hadapan ada dosa, di belakang ada dosa, atas bawah dosa, banyak dosa. Mata kita nih maksiat, otomatis kena laknat. Maka saat kita melihat mama abah kita, di situ kita dapat rahmat. Asalnya Allah hendak murka lawan kita, kada jadi. Barakat rahmat itu tadi turun. Itu untungnya nang kuitan masih hidup tuh. Kawa maitihi muha kuitan hari-hari itu untung banar. Dapat rahmat. Kalau jauh pang guru, lewat video call boleh lah. Boleh. Insya Allah pahalanya ada, tapi kada kawa disamakan lawan nang melihat langsung. Ya jelas kada kawa. Kita pernah batakun lawan guru kita, "Guru, apakah berpahala orang melihat Ka'bah liwat live streaming?" Ada lo live streaming Makkah, Makkah rajin hari-hari tuh, TV Makkah. Bepahala lah guru? Jawaban sidin, amun ikam jar sidin melihat nang di Masjidil Haram itu pasti bepahala. Mata kita melihat bangunan Ka'bah, sambil melihat tuh sambil minum banyu zam-zam kah, apalagi sambil menunggu waktu salat kita duduk sambil maitihi Ka'bah. Itu nyata bepahala. Nyata bepahala. Kalau di live streaming jar sidin melihat, insya Allah bepahala jua. Karena itu termasuk bias dari cahaya nang di sana dimasukakan urang, lalu kita melihat dan itu tampilan yang baik. Insya Allah bepahala jar sidin, tapi kada sama pahalanya lawan melihat langsung, kada sama. Sama orang nuntut ilmu tuh, nang hadir di majelis lawan nang nonton lewat live streaming, kawalah disamaakan pahalanya? Nah, mau kanyamanan. Urang hadir nukar Pertamax, nukar Pertalite, bakujuk, ada nang pakai jas hujan, awak lapah, lain dong pahalanya melihat guru secara langsung. Ada nang lewat live streaming nih, bilanya mati sinyalnya parah ya, hilang jua gurunya, kada tampil lagi. Kada kawa disamakan. Mun pahala insya Allah ada. Pian melihat live streaming bepahala, insya Allah bepahala. Tapi kada kawa disamaakan dengan yang berhadir di tempat. Beda, beda urusannya nih. Nah, sama halnya pian video call dengan kuitan pian. Bapesian lawan kuitan. Nang melihat kuitan langsung berhadapan lawan nang video call, ya insya Allah pahalanya ada, tapi beda. Kada sama. Nang video call tu cuma melihat muha sidin, kawa dadah-dadah wan sidin. Kada kawa handak basalaman wan sidin. Kada kawa. Nah, jadi kita kuitan tu diitihi sidin, maitihi kuitan dapat rahmat. Mbah itu lawan kuitan nih, lawan kuitan jangan kada basalaman. Salami tangan sidin nih, cium tangan sidin. Di mencium tuh ke hidung, ingatakan tak? Ini banyak orang wahini melajari anak nih aja. Apa mencium ke pipi? Nah, orang ke hidung. Sambil dihirup udara nang ada di tangan sidin tuh, hirup nah. Tangan sidin asa kuat aja balik. Nah, mun sidin lamah jangan dibalik-balik tangan sidin, anu, oh, pina apa ngarannya nih, tasilaho. Timbul marikup tangan kuitan. Mana mangacak ni ganggam ganal. Ya ada lo kok orang ganggam ganal nang dikit ja basalaman gancang kacakannya, ada orang rajin kaya itu. Kada kawa membayangakan pang dasar gancang kacakan sidin. No, asa maras tuh nyambini ai kaya apa kaya itu nah. Entah kacakan talalu gancang tuh nah. Kada batanaga aja nang kaya itu gancangnya mangacak artinya tuh, apalagi mun batanaga lah kaya apakah. Kada kawa mikirakan aku game saku nyambini. Allah. Cium tangan kuitan nah. Cium tangan kuitan. Coba pian rasaakan sambil mencium tangan kuitan tah. Kadang tangan abah mama kita tuh bakulo. Ngerti lah bakulo? Bakulo tuh nang karakaras tuh nah. Karas di tangan. Karena sidin bagawi barat gawian. Apa haja yang penting jadi duit, asal halal ja abahnya. Abahnya ini orang berpendidikan agama, yang penting anakku kada kelaparan. Itu hebatnya perjuangan seorang abah tuh. Kada mengenal lelah. Mereka tidak takut dengan kematian. Yang mereka takutkan anaknya kelaparan. Makanya mereka cari duit. Ampun maaf tuh lah. Coba kita lihat tuh orang-orang yang, ampun maaf, bukan artinya menyambat, bukan apa, hanya sekedar untuk kita berpikir. Kayak apa mereka berjuang mencariakan duit gasan anak-anaknya. Maaturakan di jalanan itu nah, itu bukan gawian gampang lah itu. Ari panas bapanas, ari hujan bahujan. Kadang dibari orang, kadang kada. Ada nang membelok nih membarii, alhamdulillah ditarimanya. Kadang ada nang membelok nih kada membarii. Tapi inya kada maharap. Kada mewajibakan orang membari inya, kada, dengan tulus ikhlas mengaturkan lalu lintas. Siapa itu? Itu seorang ayah nang mencariakan duit gasan anaknya. Yang penting halal. Inya kada supan di pinggir jalan nang itu, di tengah jalan nang itu. Inya kada supan. Yang penting halal. Kita jangan pernah, artinya, ma'asyiral hadirin, supan dengan gawian halal. Biar gawian halal itu hasilnya sedikit, tapi halal itu mulia di hadapan Allah. Daripada kisahnya mulia tapi dimurkai Tuhan. Kisahnya mulia, terhormat di hadapan manusia. Musti aja pang nicis pakaian. Tapi ujung-ujungnya duit orang dikorupsi. Ujung-ujungnya manipu lawan orang. Ujung-ujungnya arisan orang dibawa kabur. Kayak itu kan kisahnya awak nicis pakaian, tapi ujung-ujungnya dilaknat oleh Allah. Katiadaan. Lebih baik artinya orang berjual es teh, lebih baik artinya orang berjual kopi, orang berjual balon, gulali, mengaturkan lalu lintas, tapi duitnya halal. Itu nang kita harap, halal yang penting. Mun kahandak kita tu kahandak nafsu. Amun kahandak nafsu tu gawiannya halal, duitnya banyak, kada lapah gawiannya. Tu kahandak nafsu. Berataan ai handak kaitu. Mun kawa tu diam di rumah kitik-kitik datang duit. Kahandak. Handak ada ai kitik-kitik dapat duit ada. Menjahit. Kitik, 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 betis dapat duit, menjahit. Nah, lah handak latok-latok dapat duit, betukang. Kan kaitu tuh. Kahandak kita, kahandak kita tuh gawiannya kada lapah, satumat, gajihnya banyak, halal pulang. Lawan kada jauh pada rumah saurang, tuh kahandak kita. Tapi kita perlu sadar kita nih siapa. Kita nih manusia, ada nang maatur. Hidup itu kada kawa sakahandak kita, tapi hidup itu sakahandak Allah. Jaka sakahandak kita, napa pang? Kada pacang bamasalah hidup nih. Kadada Tuhan pacang manyambat inna ma'al usri yusra, imbah sulit ada kamudahan. Kada mungkin Tuhan nyambat kaitu, pasti yusra yusra haja barataan. Nyaman, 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 mun sakahandak kita nang maatur. Kada kawa pang hidup tu kaitu. Harus sakahandak Allah, dan kadang hidup ini memang dasar ujian banar gasan kita. Ya Allah, ada bisi bini artinya muha sasadangnya haja pang. Imbah itu anu dicariakan nyaman, kada tapi cariwit urangnya. Bisi bini nih misalnya. Cuman tiba-tiba kebaikan-kebaikan seorang berumah tangga ini kana racun sangga sakalinya. Tiba-tiba nih dalam berumah tangga kana racun sangga, racun pemisah rumah tangga. Ih, ada nang malalakunakan karena bibiniannya ini bahari ada bisi mantan. Mantannya tuh si Duma ngarannya. Duma nih pang nang marusak hubungan Andi lawan Mahya nih. Racun sangga ta. Nah, padahal bagus rumah tangganya. Andi nih bagus orangnya, berpendidikan agama. Si Mahya nih baik orangnya. Ternyata rumah tangganya dirusak oleh si Duma. Duma nang mahancurakan. Han tuhuk ai batatamba leh. Bawa ka ustad mana, ustad mana manambai, marukiah mana-mana han. Tuhuk ai sampai nang bubuhan Dayak nang manambai han. Kisahnya tuh maambilakan racun sangganya, hanyar tatamu daun sangganya tah. Baya dicek bujur jua aja mantan bahari manggawi. Ujian kada dalam rumah tangga? Siapa nang handak nang kaya itu? Kada ada nang handak. Kita nih mun kahandak kita, dua laki bini itu baik seumuran. Cari duit nyaman berataan, anak paasian semuaan. Bini nurut tarus wan laki. Laki inggih-inggih haja jua. Rami nang kaya itu, sakahandak kita jakanya kawa. Tapi kada kawa, Allah ampun aturan, ikam kuuji ngini, ikam kuuji ngini jar Tuhan. Han, lain-lain ujian. Ada nang baisi bini bungas banar, hati kada nyaman. Baisi bini talalu bungas tuh itu risikonya. Hati kada nyaman buhannya. Kanapa hati kada nyaman? Bini tulak malangkah salangkah haja, cemburunya minta ampun. Loko bini kita dicangangi urang, loko bini kita dihayalakan urang. Kaitu pang risiko babini bungas. Maka bininya misalnya kada paasian ha pulang, makinnya ai bapikiran banar. Kada babini bungas, asa kaya apa pulang. Kaya itu nah. Cuman ya itu pang, ala kulli hal, itulah hidup, itulah hidup. Ujian barataan, ujian. Ada bininya paasian banar, nya laki liwar buntaunya. Ngerti lah buntau? Durian tuh mun buntau kada binguh, ganyau. Buntau. Ngalih, sumbahyang kada mau. Lawan bini panamparan. Lapah banar ini ujian, nya bini paasian banar. Ada nang sebaliknya, lakiannya lamahan, lembut lakiannya, bagus. Ternyata bisi bini nang kada karuan. Melawan gawian lawan laki, suruh sumbahyang kada mau, dipadahi melawan, kena satumat-tumat bejugit di TikTok. Lapah, madahi nang kaya itu tuh lapah. Abang, tersinggung kau. Bini siapakah? Tuju banar bejugit-jugit di TikTok. Pian tahu lah di TikTok tuh mata urang satangguk melihat. Saurang bini siapa? Tuh nang ampun laki tuh, nang namanya jadi laki tuh bini tuh dikontrol. Inya bisi akun TikTok, pian bisi TikTok jua supaya kawa men-scroll akun inya. Pian jadi laki jangan dibungulani bini. Bini bejugit-jugit di TikTok sadang ditagur. Padahi, bila kada maasi kancangi, kita ni laki. Bapa takutan wan bini. Itu. Bini tuh di bawah kendali kita. Kita nang jadi pemimpin tuh bukan inya. Itu. Ya lah. Bujur jua napa? Cuma pian cuma ingat, cuma nih, cuma nih. Anu, bibinian tuh nang salah satu ciri binian lapah dipadahi. Ulun minta maaf lah bila ada nang sama. Salah satu ciri binian lapah dipadahi itu telunjuknya lebih panjang daripada jari manis. Itihi tangan pian situ. Sako manating barataan binian nih. Bila mau binian tuh tapanjang jari tunjuk pada jari manis, kabiasaan, bukan semuanya. Kabiasaan. Inya nang menunjuk laki. Inya nunjuk laki. Pian, lakinya langsung taduduk bila inya nunjuk. Tapi bila binian tuh tapanjang jari manis pada jari telunjuk, nah tuh tanyaman digaduh. Tanyaman digaduh. Aku tuh guru ai jar. Dah kawa ai, tangan tuh bawaan mulai dalam parut, dah kawa dihahandapi lagi. Timbul isuk manatak ka tangan. Nah, dah kawa. Tuh pancirian dari Tuhan sudah nang kaya itu tuh. Ujar urang tuha bahari ya lah, tuh ilmu pirasat ngarannya. Ilmu pirasat tuh bisa bujur, bisa jua kada. Cuma kabanyakan rajin bujur ilmu pirasat teh. Pian suah lah dangar caramah Guru Sakumpul? Sidin manyambat kisah ilmu pirasat. Jar Abah Guru, bila bibinian tuh hidungnya mancung, jar sidin, berarti kacangnya nang di dalam tuh mancung jua. Coba pian buka caramah Guru Sakumpul. Itu ilmu pirasat jar sidin. Nah, aku koler ha membuka barataan. Amunnya orang belajar kitab Fathul Izar kalihatan nang barataan ilmu pirasatnya. Bila muntung binian tuh nang kaini, dalamnya nang kaini. Bila muntung nang kaini, dalamnya kaini. Jadi lakian tuh kawa aja maitihi sebujurnya. Makanya bila badatang tuh biniannya bacadar, suruh macul cadar dulu. Maitihi muhanya. Loko tatukar kucing dalam karung. Sambil maitihi itu kawa pian maitihi, oh muntung urang ni kaini, oh insya Allah dalamnya nang kaini pang. Kaya itu. Nya ada anuannya kok, tapi ulun kada jelasakan ada bulih nih tuh. Ini forum umum namanya, ini kada bulih. Itu forum khusus itu. Nah, amun lakian pang guru jar binian di mana malihati? Nah. Di mana, Bo, malihatinya, Bo? Ha? Dah hakun aku nyambat. Ai, kanyamanan ngini buhan binian. Allahu Akbar. Kamana layaunya kisah nih, yo? Ha, layau banar kisah nih nah. Kamana anu layaunya tadi ya? Ha? Masalah tadi lah, hidup nih bamasalah leh. Ada nang sulit, imbah sulit kena ada mudah, imbah anu mudah pulang, ada pulang sulit. Kaya itu pang hidup sudah. Jangan mimpi pian handak nyaman seumuran tuh, jangan mimpi. Abah Guru Sakumpul tuh berapa tahun ya susahnya sidin ya. Nah, sidin mangisahakan nang Nang apa, jangankan handak duduk di warung, jangankan handak apa, nginum banyu bagula kada kawa. Ada lo sidin ngisahakan itu. Aku, jar sidin, berapa puluh tahun nang kaya itu. Nasi kena bila abah datang sabungkus bagi ampat. Ayo bayangkan, sudah tuha sidin jadi orang sugih. Kita tahunya sidin sugihnya aja. Susahnya mana tahu. Tapi itulah hidup, susah dulu hanyar sugih, nyaman kaya itu daripada sugih dulu hanyar susah, lapah. Orang miskin takajut sugih masih nyaman dilihat. Tapi mau orang sugih takajut miskin, mah lapah banar pian. Lapah banar dilihat. Naudzubillah min dzalik. Almarhum Guru Danau tuh susahnya minta ampun bahari. Lagi sidin mulai baanak, sampai baanak tiga aja sidin, aku baras masih nukar. Jar sidin tunggal cuntangan nukar. Kada salah sampai anak tiga, anak sidin 13. Kada salah sampai baanak tiga itu masih manukar tunggal dikitan baras jar sidin. Bajual sampai bahari jar sidin suah bajual rambai aku di pasar. Macam-macam aja dijual. Lagi belum sugih tuh. Sudah dibukakan Tuhan kasugihan, nah apa dah sidin? Alphard beisi berapa buah, Vellfire, Innovanya, segala macam nang motor napa nang kaya nang ganal tuh napa? Hiace tulisannya napa bacaannya tuh? Hiace. Nah, Hiace. Hiace kah kaya itu kah? Ya, Hiace. Oh, beisi sorang sidin. Jadi kursi sidin tuh pas sidin sudah uzur dimasukakan dalam mobil. Kaya itu pang. Sugih. Rumah tuh dari luar sampai ke dapur ulin semuaan. Perabotan dalam rumah jati semuaan. Jam-jam gonol tuh tiap buah rumah ada. Kursi-kursi jati semuaan. Ndak ada kayu biasa. Semuaan. Kena bila sidin tulak berdakwah ke mana, nihat masjid kada tuntung. Nih aku, jar sidin, 100 juta. Nih aku tehelnya, nih aku hatapnya. Nih aku nukar, nih nyumbang semennya berapa ratus. Kaya itu tuh sidin. Di mana sidin melihat masjid kada tuntung, musala kada tuntung, kaya itu gawian sidin. Ya Allah, mudahan kita kawa sugih kaya sidin jua nah. Ya, hidup ini nyaman sugih jua pang pada kada. Mulai bahari ya. Ya, apalagi akhir zaman ini kan insya Allah tanyaman sugih pang pada kada. Insya Allah kaya itu nah, tanyaman sugih pada kada. Nah, makanya itu tah. Nah, salah satu kunci sugih bakti lawan kuitan. Itu kunci sugih itu. Salah satu apa ngarannya kunci kesugihan bakti lawan kuitan. Dah, kembali ke kisah kuitan tadi. Jadi kita muliakan kuitan, cium tangan sidin. Doa sidin tuh nah dipintai setiap saat. Ujar Habib Abu Bakar Gresik, sidin baucap, 70 wali nang pangkatnya sama lawan aku, jar sidin. Itu doanya bisa diimbangi oleh satu dari orang tuamu. Antara mama atau abah. Doa mama atau abah itu menyamai 70 wali kutub nang kaya Habib Abu Bakar Gresik. Kamana pian cari wali nang pangkatnya kaya Habib Abu Bakar Gresik? Lapah. Wali kutub tuh paling ada kena sasaikong, bedua, tatamu. Kena mati saikong, dilantik pulang. Ini 70 ngumpulakan loh. Minta doa kepada 70 wali kutub, itu di rumah kita menyamai doanya. Mujarab, manjur, qabul, capat doa mama abah kita. Bahkan sampai disebutkan ada dalam riwayat, pelaku maksiat sekalipun apabila inya masih bakti dengan kuitannya, Allah menunda kemurkaannya. Setiap maksiat itu mendatangkan laknat Allah. Tapi kenapa si pelaku maksiat itu kada dihukum? Mungkin karena inya bakti dengan kuitannya. Tapi difahami bujur-bujur lah konteks pamandiran ulun nih. Jangan sampai pian salah pahami, mun dintu guru ai aku bakurinah aja. Jablay ku angkut hari-hari ke rumah. Jadi aku ni bakti pang guru ai wan kuitan. Jadi aku jablay itu ku angkut tarus ai. Jangan jua nang kaya itu. Maksudnya nih saking hebatnya orang bakti lawan kuitan tuh lah. Saking haratnya padilatnya. Ahli maksiat, nyata ahli maksiat, nyata orang ini dapat murka. Tapi kenyataannya ia tidak dimurkai oleh Allah, tidak diazab, tidak dilaknat. Kenapa? Kuitannya masih hidup. Inya bakti lawan kuitannya nang masih ada. Allah itu kada jadi nurunkan laknat karena supan melihat kuitannya masih ada. Sesuai dengan yang biasa kita dengar, ridallah fi ridal walidain, wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Ridha Allah tergantung ridha mama abah, murka Allah tergantung murka mama abah. Allah tuh murka, tapi mama abahnya ridho karena inya baik wan kuitannya. Allah menunda kemurkaannya. Sampai ada riwayat seperti itu. Saking hebatnya bakti lawan kuitan. Makanya beruntung, untung, untung banar pun nang kuitannya masih ada, untung banar. Nang mama kah masih ada, nang abah kah masih ada. Untung, untung banar. Apalagi kadua-duanya untung, untung banar. Ulun alhamdulillah badudua kuitan masih ada. Masih ada abah, masih ada mama. Ulun masih enjoy karena mama abah ulun ada. Ulun yakin ulun tidak dapat musibah besar karena berkah mereka. Ulun yakin ulun bisa dihindarkan daripada bencana nang ganal-ganal berkat mereka. Ulun yakin itu. Ulun kada kawa membayangkan lawan mama abah ulun tuh kadada. Ulun bila ulun datang, ulun bersimpuh di hadapan mama. Kalau sudah ulun bersimpuh, mama tuh pasti nangis. Ulun pun pasti meneteskan banyu mata. Kalau mama mendoakan, mama tuh habis-habisan mendoakan ulun. Aku kada pernah, jar sidin, kada mendoakan ikam. Tiap tuntung sumbahyang, bahkan bila ikam handak tulak, aku tuh berdoa banar lawan ikam. Supaya ikam salamat, supaya ikam macam-macam, jar sidin, nyaman barataan ikam. Kita pasti kada tahan bila di hadapan mama abah tuh, pasti kada tahan. Dan itu untungnya kita beisi kuitan. Abah kaya itu jua. Bahkan pernah disebutkan dalam riwayat, orang yang mencium jidat kuitannya itu dapat pahala padilat haji dan umroh. Pian belum ada bisi duit misalnya, pian belum ada kemampuan, belum kawa tulak haji, belum kawa tulak umroh. Tuh mama abah pian ada, cium jidat mereka. Salaman lawan sidin, cium jidat sidin, padilat haji dan umroh tuh pian dapatkan. Untung nang kuitannya masih hidup. Tapi kalau kuitan sudah meninggal dunia, itu musibah besar. Musibah banar, musibah banar. Makanya ulun tuh selalu berdoa supaya kuitan ulun tuh panjang umur, jar ulun. Ulun selalu mendoakan mereka supaya panjang umur. Ulun handak melihat mereka tuh bujur-bujur bahagia dengan sebab adanya ulun. Mereka tuh bahagia melihat ulun kaya itu nah. Ulun kada handak maulah mereka sakit hati. Cukup bahari sudah mereka sakit hati. Sakit hati itu karena mereka uyuh mencariakan ulun. Karena mereka begawi banting tulang, harus behuma, harus ke hutan demi menghidupi anaknya. Sekarang sudah cukup. Mereka kita suruh diam di rumah. Sudah, nikmati aja masa tua lagi. Sekira mereka tuh kawa melihat anaknya tuh bisa membahagiakan. Makanya lamunnya kita beduit, kuitan tuh ditawari gitu nah. Ditawari kuitan kita. Ulun jujur pian, ulun bukan sombong, bukan baagak, tahaddus bi ni'mah. Ulun lawan mama abah tuh ulun tawari. Ma, pian handak napa lagi? Rehapakan rumahku, jar sidin, rumahku jabuk. Inggih, rakai ja. Cuma marakai itu ulun duiti. Bukan berarti ulun nyuruh marakai wara. Banyak ai nang nyuruh marakai wara. Ulun duiti. Nih handak mancat tuh ai sudah nih. Udah ulun kirim duitnya. Tuh kamar panas belum ba-AC, inggih kina ja ulun kirimakan duitnya nukarakan AC. Kita tawari, selama kita mampu kita tawari kuitan tuh. Sebelum beliau pernah ke Makkah, ulun tawari, "Ma, Bah, pian handak napa?" "Aku handak ai ka Makkah," jar sidin. "Dah, ke Banjar pian, maulah paspor." Tulakakan. Sudah ditulakakan. "Kaina pang handak lah lagi?" "Handak ai pulang, mau ikam bawa," jar sidin. Handak ai. Kita tawari kuitan tuh. Abah kita tawari, "Bah, pian handak napa?" "Babini," jar sidin. Biniakan. Wah. Kada, misalnya mati bini, dintuh, paham lalu. Misalnya abah kita tuh mati dah mama kita nih, kada babini sidin. Tawari abah tuh handak napa? Ini banyak kekanakan wahini kurang ajar. Abah handak babini disariki. Pian nang jadi anak tuh bapikir, makanan abah mungkin kawa pian maulahakan. Jar abahnya, "Aku handak maulah makan ngini," ulahakan, mungkin kawa pian maulahakan. Abah pian minta tapasakan baju, mungkin kawa. Abah pian handak minta bawa ka mana-mana, mungkin kawa pian manunaikan. Tapi lamun abah pian hasrat nang sabuting nintu pang cagat. Si Utuh Longor sidin tu cagat. Kawa lah pian manunaiakan? Kada kawa, berarti harus bini sidin nang manunaiakan itu. Makanya kita jadi anak jangan mahalangi sidin handak kawin. Cuma memberi pandangan ayu ai. Beri pandangan situ. Abah, mun handak kawin kami kada manangati, ayuha. Tapi bah ai kami minta tolong cari urangnya nang pamahaman, nang pamahaman lawan kondisi pian, nang mangarti lawan pian, rasuk lawan kami. Lawan kami minta jangan taanum pada kami. Nah, kena ngalih anak mahiyau. Anak saurang, anu nih, saurang umur 35, timbul abahnya babini lawan nang salawe. Uma, nang 35 nih mahiyau, mak jar. Harusnya kan ading mahiyau nang salawe itu. Kan ngalih nang kaya itu. Jadi kita jadi abah minta pintar pulang mencari bini itu nah. Nang saletingan lawan kita haja kaya itu nah. Sakira anak tuh mahiyau mama tuh kada canggung. Itu nah. Bisa-bisa saurang haja itu kada usah gin nang pina tumbur-tumbur. Nah, cuma intinya jangan dihalang-halangi. Ulun banyak menemukan kasus pian. Abahnya tuh manangis-nangis wan kita. Minta banyu guru ai jar, gasan manginumi anak. Jar urang gasan apa? Anak kami tu karas mati, kada maijinakan ulun kawin. Pian kadada bisi kakuasaan kah jar ulun malawan? Bukan kada kuasa guru, tapi ngalih. Ngalih tapahual lawan anak. Khawatir jua mun anak pina mangancang, anak katulahan mun saurang. Aku kada handak jar sidin nang kaya itu. Kaya apa caranya sakira anak tu lamah hatinya, mau tunduk. Kasusnya tuh seperti itu. Anaknya mahalangi abahnya kawin. Mahalangi. Pian bah ai jar bila mau kawin sampai pian mati kami kada jajak rumah pian nih. Pian mati gin kami kada datang. Ujar inya, abahnya da wani nang kaya itu. Han, itu kasian. Banyak nang kaya itu kasian ai. Jadi sidin maarit teh. Maarit. Aku ni guru ai jar sidin. Kaya urang jua masih. Artinya tuh ibarat kawin baanak haja tah. Mau haja baanak artinya kaya urang gancang jar sidin masih bingkesannya. Apabila guring sorangan bangun badua. Han, gancang haja masih bingkesannya. Aku kada kawin jar sidin khawatir. Apalagi zaman nang wayah ini nih ngalih banar jar sidin. Nah, itulah lawan kuitan tuh jangan sampai kita katulahan, jangan sampai. Nang jadi lalakian deh, jangan sampai katulahan wan kuitan gara-gara bini. Jangan sampai itu. Naudzubillah min dzalik lah. Maka 80% pang survei membuktikan bahwa lalakian itu paling banyak katulahan ketika imbah kawin. Imbah kawin, inya lebih malawankan bininya ketimbang mentaati kuitannya. Itu nah lapah banar. Nah, jadi pada intisarinya, ma'asyiral hadirin, nang mana-mana kuitan masih hidup, ayo gunakan masa-masa hidup pian ini untuk mengantongi ridho mama abah pian. Nang mana-mana kuitan sudah wafat, sudah meninggal dunia, ayo setiap hari jangan lupa minimal kirimkan Fatihah khusus untuk beliau. Doakan supaya kuburnya jadi taman sorga. Ya itu. Nah, mun kuitan masih hidup, jaga baik-baik. Mun kuitan lagi garing, rawat bujur-bujur. Jangan sampai batutunjulan marawatnya. Nang rancak batutunjulan tuh kuitan stroke. Stroke saikungan. Maka bila stroke nih wan lali-lalinya, kada tahu ditahi, kada tahu dihancing. Dangsanak balima. Nah, itu nang bisa anak anu kuitan dioper-opernya ta. Dulak dija aku manggaduh nini, hari-hari babasuh tahi, babasuh hancing, macam-macam. Teleponnya dangsanaknya nang di Palangka. Atarnya mulai Banjar ka Palangka. Nah, di Palangka sabubulan 2 bulan dulak jua. Atarnya pulang Samarinda. Ada bisi ading Samarinda. Giliran kita aja supaya adil jar. Oh, nang Samarinda sabulan 2 bulan dulak pulang. Atarnya pulang ka Tanjung. Nang di Tanjung dulak jua sabulan 2 bulan, asa dulak paampihannya jadi Kalua. Untung haja pang nang di Kalua ni hakun maharagu sampai mati. Ha, jadi urang Kalua ai pambaiknya. Kada hakun aku mampakalahakan banua saurang. Mikrofon di tangan, kakuasaan ada di tangan. Itu kisah haja pang. Kisah nang kaya itu. Jangan mau ada kanyataan nang kaya itu, tega banar wan kuitan. Kuitan tuh sudah garing, dibawa-bawa, mati tangah jalan kuitan. Nah, orang dirawat baik-baik kuitan tuh. Nah, dinta. Jadi Al-Quran tuh bujur-bujur mawasiati kita supaya kita itu berbuat baik wan kuitan. Termasuk hari ini keluarga almarhum memperingati haul orang tua atau kakeknya atau keluarganya itu semata-mata di antara sebagai tanda bakti kepada orang tuanya. Nah, itu nang disampaikan. Minta ridha, minta halal, minta maaf. Mudahan kita barataan hidup beberkat, salamat dunia, salamat akhirat. Mudahan kita diberi taufik untuk selalu bakti kepada orang tua kita. Mudah-mudahan berkat kita bakti kepada beliau, Allah meridhai kita, membuat kita bahagia dunia, bahagia akhirat. Selamat dunia, selamat akhirat. Begitu pula Allah anugerahkan kepada kita semua anak cucu yang salihin salihat, taat kepada Allah, kepada Rasulullah, juga taat kepada kita sebagai orang tuanya. Amin ya rabbal alamin. Inilah yang dapat ulun sampaikan. Minta rela kalau ada salah, ada khilaf. Hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah.